Бәріне сәлем, бүгін біздер карьера ойнаймыз. Новая карьера дегенді бастап. Кімге карьера ойнаймыз десеңдер? Милан командасына. Өткен мен миландықпын. Кеттік-ау. Бастадық. Так, имя дейді. Кім болады мен есімім? Конечно. Асеке. Гражданство Казахстан. Дәлі, әміне Казахстан. Болды. Кеттік-ау. Так, далее на сайте сразу автоматически. Хазу из тохтайт, пиздерги инструктаж, вот. Кышкене кумик тесет. Задача ларм горик. Короче, оту. Бла-бла, бла-бла, бла-бла. Нам нужен воротарь, дайте помощь. Пуши. Пиздерги Диего Лопес вар. Возьми синджах с воротарем. Конечно, состав на втором горик. Минес, Дестро, Черчи. Мен, вызнут к не Лаустровань сразу. Аха, Абат. Абатка не Абат, Абат. Не Абат, Абат. Армер. Ика. Что защитник Тер, Алекс. Михаил Туэмс. Няха, кишерм, минус 7 брак. Все, ладно, комбат. Эль Шарави гони. А мне Эль Шарави. Дестру. Хас халгандар. Принч. Мага Стирлинг кирек. Составка. Так, трансферное окно. Кремс, бреден. Ай, ахшам с нас дурной. Чарать есть семес. Имя. А, это было хорто, то они нападение. Жасмин, это за было хор. Акбалахор, кет, поиск. Мне. Габриэль, Акбалахор. Стиль, смеша, я рисую, рисую. 3 миллион бересай. Отлично, 4 миллиметра. И Стерлинг керек маған. Бұл ортаңғы форвард. Және алға тұратын. Стерлинг. Сезоцы для покупки дейді. Так, он должен... А, есть мечта. Калай алгой. Хазу он мой трек бірінші. Бұл қымбат ойыншы күтсінен. Енді уақытты кетіреміз, күту керек біз. Дұрыс, Стерлинг атқанел, Акбалахор келісті. Опс, песни, ключевой игрок, тисовый игрок, я на Акбалахордну ойн маған мэд, сөзден сол үшін. А, Стерлингке басқа шағаламыз қарандар. Кәйтеміз. Стерлинг, керек, сөзден сөз жағын бекеміз. Он болзын, дөтті, дөтті. Так, қанем бүстердің келісіміз. Ливерпуль. Шешімін қарса келді. Жаңадан келісімін шарт қоямыз. 19 мүн. 400-ге. Акбалахор өзді келісті өзі. Ал қазы проблема бол мүмкін Стерлингте. Бірақ келісім дегенге дейін. Бензімі Боруссияға кетшеймін. О, трансферное окно. Это он соповедит. Чурсик, пистерги. Стерлинге жол ашлад. Жарайды он пока. Так, позиня келді, форвард тағы бір. Это мынаған база жоқ, десайк. Ойындарсы 27 деп слишком айттым. А, бітекші. Көмекке бір ойыншы беремін десін. Бір керек емес ойыншы беремін десін. Ишкин копа.
Ча рецензия чөр. Сабы мун тариб. Сау бол. Стерлинг, сен керексің бізге. Сол үшін мун тарибті сатып атырмын, беріп атырмын оларға. Әлі ойындар басталған жоқ, сол үшін трансферге тез-тез қолдан. О, принял решение. Әттім қайда кетеді дейсің. Ключевой игрок, бла-бла-бла, айлығын өзі требовать етіп тұрғасын, сондай бердім. Джеко Атлетико Мадридке кетіп қалды ма? 23 мыңға? Ого, товарищ матч Арсеналмен. Даже білмеймін, не істейтінді. Ойнайын ба? Жахим Стерлинг отклонен. Ай. Қалай келістіретін білем. Осылай ғана тек қана. Жүрсін. Арсенал мен товарищи матч, что айтсам. Біздерде бір жағынан Арсенал мен товарищи матч, и бір жағынан Бавария мен товарищи матч. Түсініп отырмын мен. Бұл күшті. Бірақ ойнау керек па деген сұрақ келіп тұрды мен ойыма. Бұл товарищи матчтар, бұлар қатысы жоқ. Әшейін өз ойынды көрсететін. Мен бүйтемін. Бұл ойындарды ойнамаймын. Өткізіп беремін. Бірақ егер кейін сендер айтыңдар. Бұндай қызық ойындарды ойна. Бұл қызық қой. Хоть товарищеске болсын десеңдер. Келесіне ойнаймын. Ал бірақ бұл ойында. Ого, 4-0. Мен ойнамай ақ өздерді жеңеді екен ғой. Просто уақытымды кетіру да, шын айтсам. Зерт будущим ещё пойдёт стимить. Стерлинг кирш был. Так, симулянт. Кетрал симулянт, просто симулянт посынш. Ой, на ангемит пунда команда. Не, по время ой, на ангемит арене. Эль Шарави. Бавариан Женгенинген, уже кын кандидат екен көрініп тұр ғой чемпиондыққа, будущим. Әлі Шарави тығы отыр. Олар ұжып болды шүкан кетіп. Стерлинг келді енді. О! Қош келдің Стерлинг. Көрді да біздердің Бавария жеңгенімізді. И бірден келді. Ұшып келді. Айтуыма болады. Мына составпен. Бірақта Стерлинг келеді. Бірден ойынын көрсетеді қазір. Оп, 3-0, Стерлинг тұқты, и Эль Шарави 2 голын тұқты. Бұл бірінші ойнымыз. Лацио. Ал Лацио қарсынек. Мирослав Клоузе бар. Акбала Хор. Стерлинг. Тіпім. Кеттік, бісміле деп бастайық. Бас. Жоқ. Бірінші ұтауыр. О! Ай, балахор. Судья пенальти. Ұяттарың қайда? Карточка берді. Бірден қызыл карточка берші. Берген жоқ. Бір сәрі. Ортаға теуіп көрек. Кішкене шетке алып. Фууу. Ортаға теуіп көнде бірден гол кіре алмай қалатын еді. Қайтаратын еді. Қайта. Ойланған жоқ. Сол тұр кішкене шетке деп. Жақсыдар. Стерлинг алға. Эй, қасқа. Эй, қасқа. Оп. Стерлинг тұқтаны. Эй, красавчик Стерлинг. Осымен жақсыда Стерлингінің скорысы тез кетіп қалатты, что ешкім жете алмай қалады артынан. Сонда аяғымен көтерте өз салаттыға салат. Бітті. Екі де бір шот. Эй, ұста. Кішкене ғана гол кіріп кетеді. Подкат болған жоқ. Ұстадық. Ұста. Лупс қайтарды. Эль Шарави қайтарды. Аха. Дұрыс. Айкбала Хор. Контратакаға өзім бар. Контратака. Чеп. Әне Айкбала Хорда гол тықты. Шот 3-1. Оу, уф. Бұл жерде қорқынышты.
Ондарше. Диего Лопес, бунга герой. Тип. Yes, Стерлинг екінші голын тұрады. Біздің легендалардың бірі Стерлинг пен Эль Шарави болатын сияқты бұл ойындарды. Ал, сөйтіп ақ ойын бітті. Бәрін көргендерің үшін рахмет. Лайк басуларыңды сұраймын. Арандар бізден 7 атака, 7 дұрыс владение олар да күшті. 9-да 5 Стерлинг. И және де алдыдамыз. Сөйтіп карьерамызды бітіп атыр.